The number you are trying to call is not reachable. Please try again or leave a message after the tone. Guy, how far now? Why didn't you come to work yesterday? Omo, everybody miss you like kí ló dé. You get wetin I wan tell you say, remember that Shalewa babe wey we bin dey gist about on Monday for office? Be like say that girl dey feel me o, guy. I tell you say before this year runs to an end, eh, God go give me wife. He don answer my prayer o, guy. Just come office today, I get plenty gist for you. I get plenty things to tell you. One day wey you no come, I don miss you like mad. Just come office. I don late like this and I dey rush go work. You get? Make manager no go dey reason me. Sabi as that man dey take be. I don dey run like, we go talk later now. The number you are trying to call is not reachable. Please try again or leave a message after the tone. Guy, hey man, I took Shalewa out on a date yesterday. Yeah, I can boldly say that I am in love. I am in love. I wanted us to go to my place together, but she's just, let me tell you, she's just different, guys. She's different. She's different. You know, usually say that if love jam me, I go surrender. Guy, I can tell you now, I don fall. I'm beginning to fall in love. Guy, I don fall. But wait, na wa for you. All these voicemail wey I dey send to you, you sure say you dey listen to them? For this Naija wey we dey, who dey listen to voicemail? E don tey wey I don see you o, guy. E no go make sense again o. Call me o. Call me o, guy. Wale. Hi, Bukola. Good morning. How was the night? It was good. Okay. Alright. Bayo, where are you? You be fuck up guy o. See, don't bother even coming to work again. See, this morning I saw somebody sitting in your space. You just vanished into the air like that. Ah ah, what's that? Why are you so irresponsible like this? I've been calling you, you're not returning my calls. No calls, no texts. See, don't even bother coming again. That is your problem. How far? When was the last time you heard from Bayo? Wait, what? How? Bayo don die o. But I still called him yesterday. Baba, na suicide, suicide. The number you are trying to call is currently switched off. Bayo say na the life of the party. Please try again later. Always happy. Bayo wey dey always crack joke. The number you are trying to call is currently switched off. Bayo don go. Please try again later. The number you are trying to call is currently switched off. Please try again later.